Ағбан Пилтір аймаандағы Тутачиковтар аалындағы культура туразы 1969 чылда тимге сығарылған. Пастап мында 2004 чылға теере пасталығ класстарның школазы полған. Анаң ол чабыл парғанда, пеер культура туразы кӧзірілген. Амды пу клуб аалдағы 80 азыра чуртағҷының тынанып чыылысчаң чалғыс ла орыны полча. 2012 чылда мындағы 12 кӧзенекті алыстыр пиргеннер. Че андағ даа полза, істінде харасхы полҷаң. Аны хайығға алып, пӱӱл чайғыда, июнь айда, мындағы иргі чарытхыны сағамғы оңдайларға килістіре алыстыр салғаннар. Прай 21 светильник турғызылған. Ол кирекке республика бюджедінең 230 азыра муң салковай позыдылған. Ағаа хоза орындағы тоғынҷылар тураны хазартып, сырлап салғаннар. Наа чылалған клубха аймахтың ӱлгӱлері ахчалығ сертификат сыйлап пиргеннер. Елена Егорова, глава Усть-Абаканского района, ниме, сертификат піске пирген 3000, палаларға настольный игралар алып пирерге тіп, теннисный ракетка, шариктер, мяч волейбольный, если палалар ойнайчатса, індіг ниме алып пирерге ойнарынға. Культура туразы чол хыринда орныхча. Аннаңар пеер ӧнетін харасхы ӧңніг шторалар алылған. Анзы иирде дискотека тузында чол иртчеткен аймах кізілернің хайиин тартпас ӱчӱн иділген. Мындох тӧртегі чардыхта кинделер пулуңазы пар. Анда сағам иргі ле кинделерні кӧрерге чарир. Орындағы улуғ-кічігні ӧріндіріп, пеер айда пір хати Ағбан городтаң библиомобиль кил парыбысча. Палалар андар с удовольствием кил пирчелер, книга хығырчалар, ойын ойнапчалар тоже. Мағат, ну, пір хати кил пирче, анзы хомай. Кізі, ниме, сахтапча, саңай прай ирт пирче, анаң ікінҷі айынға сахтап, ӱр иртче. Книга хығырзаң, а олар ещё килзе килбинчелер. Томаҷахтардағы аал чӧбі пазағы чылда Тутачиков аалдағы культура туразының хырын алыстыр саларға пӧгін турғысча. Анзына смета хоостыра 190 муң ахча сых парары кӧрілче. Анаң ибіркі сиденнерні нааҷылабызарлар. Иптелген клуб аалдағы чонға ам даа кӧп чыл тузалығ полар.